Hai semua, selamat hari Minggu. Bertemu lagi dalam ibadah online minggu ini. Kita bersyukur sebab Tuhan selalu memberkati kita. Kita memulakan ibadah dengan doa mula. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami bersyukur atas berkat-Mu dalam kehidupan kami. Saat ini kami ingin memuji dan memuliakan Engkau. Kami memulakan ibadah kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Happy yeah, happy yeah. Aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin bertambah. Betapa hatiku Tuhan terima kasih Yesus. Kau mengasihiku, kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku. Segenap hidupku, jiwa dan ragaku, baru miliki harta kekayaan yang cukup berarti cukup persembahan. Hanya ini Tuhan permohonanku. Terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Kita berdoa. Ya Bapa, terima kasih atas penyertaan-Mu selalu. Hari ini saya dan kawan-kawan telah memberikan persembahan dari hati kami. Kiranya Engkau memberkati setiap tangan-tangan yang telah memberi, dan juga persembahan ini dapat berkenan di hadapan-Mu. Oleh itu kami minta, Bapa kami yang ada di surga, Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, dikuduskanlah namamu, dimuliakanlah nama-Mu, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu jadilah kehendakanmu di atas bumi di atas bumi seperti di dalam surga. seperti di dalam surga. Berikanlah kami rezeki Berilah kami kan rezeki pada hari ini, pada hari ini, dan ampunilah dan ampunilah kesalahan kami, kesalahan kami, seperti kami pun seperti kami pun mengampuni mengampuni yang bersalah kepada kami. yang bersalah kepada kami. Dan janganlah Dan janganlah masukkan kami masukkan kami ke dalam pencobaan, ke dalam pencobaan, tetapi tetapi bebaskanlah kami bebaskan kami dari yang jahat. dari yang jahat. Karena Engkaulah Karena Engkaulah yang mempunyai yang kerajaan kerajaan dan kuasa dan kuasa dan kemuliaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. selama-lamanya. Amin. Amin. Siapa buat hutan? Siapa buat lautan? Bala. Siapa buat dunia ini? Hutan dan lautan. Mau tahu siapa dia? Y-E-S-U-S, Yesus. Dia Allahku. Dia raja dunia ini, hutan dan lautan. Hello, hai, shalom. Yesus menyembuhkan orang lumpuh dalam Lukas pasal 5 ayat 17 hingga 26. Pada satu hari, Yesus sedang mengajar di sebuah rumah. Berita tentang Yesus tersebar dengan pantas. Semua orang mahu melihat Yesus. Rumah itu menjadi sangat penuh sehingga orang ramai sangat banyak memenuhi ruang itu di luar rumah hingga keluar pintu. Tiada siapa lagi yang boleh masuk
Wah, sesak ya. Di luar rumah, datanglah 4 orang lelaki yang mengusung ini membawa seorang kawan mereka yang lumpuh di atas tilam. Mereka sangat ingin agar kawan mereka itu sembuh. Tapi bila mereka sampai, aduh, ramainya orang. Macam mana kita nak masuk? Adakah mereka berputus asa? Tidak. Mereka mendapat satu ide yang sangat kreatif dan berani. Mereka memanjat tangga ke atas bumbung rumah itu. Mereka mula membongkar bumbung tersebut sehingga terbuka satu lubang besar tepat di atas tempat Yesus berdiri. Kemudian dengan berhati-hati mereka menurunkan kawan mereka yang lumpuh itu dengan bantuan tali. Bayangkan reaksi orang di dalam rumah itu. Tiba-tiba ada orang turun dari atas bumbung. Tentu semua terkejut dan heran kan? Yesus melihat iman mereka yang besar. Yesus memandang orang lumpuh itu dan berkata, "Sahabatku, dosa-dosamu sudah diampuni." Orang-orang agama di situ berbisik, siapa dia ini? Hanya Tuhan yang boleh ampunkan dosa. Tetapi Yesus tahu pikiran mereka. Lalu dia berkata kepada orang lumpuh itu, "Aku berkata kepadamu, bangunlah, angkatlah tempat tidurmu, dan pulanglah ke rumahmu." Nah, serta-merta di hadapan semua orang, lelaki yang tidak boleh bergerak bangun dengan sendiri itu, dia bangun, dia melipat tilamnya, melompat ke girangan, dan berjalan pulang sambil memuji Tuhan. Haleluya, haleluya. Semua orang yang melihat merasa sangat kagum dan takut akan kehebatan Tuhan. Mereka berkata, "Hari ini kita telah melihat perkara-perkara yang luar biasa." Nah, melalui cerita ini pesanan untuk kita semua, terutama adik-adik. Kita harus punya iman yang teguh. Percaya bahwa Yesus berkuasa melakukan perkara yang mustahil. Contoh seperti orang lumpuh tadi. Yesus menyembuhkan orang lumpuh hanya dengan melalui kata-katanya sahaja. Yang kedua ialah kekuatan persahabatan. Jadilah kawan yang baik yang membawa orang lain mengenali Yesus. Seperti sahabat si orang lumpuh tadi. Mereka bersusah payah untuk membawa kawan mereka kepada Yesus agar kawan mereka itu disembuhkan. Haleluya, Tuhan memberkati. Mari kita kunci tangan dan berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih kerana mengajar kami tentang kasih-Mu. Melalui kisah orang lumpuh hari ini, bantu kami Tuhan supaya mempunyai iman yang kuat seperti 4 sahabat tadi. Kami percaya Tuhan berkuasa menyembuhkan dan menolong kami. Tuhan berkuasa memberikan jalan yang terbaik untuk kami keluar dari setiap masalah dan pergumulan kami. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Markus 2 ayat 10. Tuhan Yesus berkuasa mengampunkan dosa. Ada Doraemon, ada Captain Marvel, orang bilang dia hebat. Ada Spiderman, ada Om Superman, ada Captain Marvel, orang bilang dia hebat. Tapi buat kita ada yang lebih hebat, namanya
kita berdoa untuk doa berkat bersama. Bapa di surga yang penuh kasih, terima kasih berkat penyertamu dalam ibadah kami hari ini. Saat ini, selesai ibadah online kami. Kiranya kuasamu, kasihmu terus menyertai kami hari ini sampai selamanya. Amin. Amin.